Chini Tripura ni sinimung gwnang bai Rumi Murasing. Chini Tiprasa rokno hai khe ba chini Tiprasa singer rokno, artist rokno tamo kok kwchar rwkha, belai no lachima, belai no lachima swngsa chini Tiprasa rokni bisingo. Tangwi hinkhe mo hai singer chini oro kwbangma no tongo. Reels khaiman rok omthe kuthuk kuthuk, omthe kuthuk thulung thulung dolong dolong reels khaiman rok. Si one number omo hai khwnai naidi bai Rumi Murasing ni kok. Tungma sal romwi ang kaisa kok joto bai share khaina muchungmani, but uansukha khaya de chano hinwi nai. Haiphano tini khe tongmaliya ma khaikha. Omo hai situation phai thangkha, saya swk tongmaliya. Kwbangma rwchap kwrwng rok, rwchapmung swi kwrwng rok, rwchapmungno hamjaknai rok, chini rwchapmung, Kokborok rwchapmungno, Tripura ni rwchapmungno phuarwi tongo, saka kuchugo tisai tongo. Hinkhe aboni bising koyekta rwchapmung rok, kwbang kuk rwchapmung no tabuk omo hai khe nugwi tongo je, belai khe rwchapmung ni kokthai eba lyrics belai khe slang words o use khaiwi nai rwchapmung rwchap lai tongo. Abo bahai khe chini society o hamya impact khlai abo, borok saimaya wngwi de swi tong abo siya, but kisa o jinis no kisa correction khai khe chanai, lyrics rok correction khai khe chanai. Tamni hinkhe slang words wngkha kun jaga phano chaya abo, na kok haino kok sai tong phuru na swi thene na rwchap thene slang words abo kaisa disrespect khaimani jekunu jinis no. Khe rwchapmung no disrespect khaima hai ma tongjago, omo hai slang words bai rwchapmung rok swnamjak hinkhe. Hinkhe abo bade bo slang words rwchapmung abo kwbangma chwrai rok tongo, jeta bujiya phano wngmano a words no. Phiya nini rwchapmung no khwnathokjagwi bo o slang words soho no o rwchapmung no rwchabwi mano ba o slang words use khaijak rwchapmung no no mwsai stage o perform khaima rok bo nugwi bo tongo. Hinkhe abo kaisa tamjani hai feel wngo je chwrai rok, chwrai bwsa bwsa khe stage o perform khai tongo kaisa rwchapmung, a jaga o emon emon kokthai tongo jeta khwnathokya kokthai jeta mane ekdom kok sitra kokthai rok, amo hai kokthai bai rwchapjak rwchapmung rokno chwrai chikon chikon no stage o perform khaijak nukhe mar kheno bwkha tongthokya wngo. Tripura haste o to rwchapmung mwsamung khai tongnai, hamjagwi tongnai ba obono twi tongnai rokno kwbangma Tiprasa, chini Tripura hasteni lukurok follow khaio, borokno nugwi influence wngo, hinkhe nwng borokno tamo influence khai tong, nini fan following no tamo, nwng tamo kaham phwrwngwi tong, tamo pisarwi tong, tamono phunugwi tong, abo matter khaio. Nono nugwi bui tamo kaham swrwngnai, abono swkang chwng ma nainai. Tamni khe nono hamjago mane nini joto tongmung chamung, nini rwchapmung through twi nono hamjago, hinkhe nini rwchapmungno bui follow khainai. So nwng abono kisa ma nainai je nwng society no tamo yapharwi tong, nono follow khainai, nini fan following no nwng tamo phwrwngwi tong, tamo influence khai tong, abo nini rwchapmung hoite, nini rwchapmung lyrics hoite, aro joto nukjago. Hinkhe so chwng abono maintain khainani ma swrwnglainai. Baksa baksa borok uansukna omo hai rwchapmung rwchap khe, omo hai type ni music video kari khe, omo hai type ni lyrics o swikha hinkhe views kwbang mano, fan following mano hinwi nai. Hoito views kwbang phai phano mannai nini thani, tamni hinkhe omo hai kokthai bai rwchap, o khoroksa omo hai rwchap kha ble, omo hai rwchapjak ble hinwi nai. Abo jotono share khailaio, hinkhe nailaio. O sabo tamo kok sitra bai rwchap kha, kok, mane kaisa bo borok awai wngwi thango, share khailaio. Hamya jinis no borok ajkal hamya jinis no besi share khailaio, omo bagwi hoito abo views phaino mano. But nwng borokno tamo influence khai tong, abo matter khaio. Nwng kaham influence khaikha hinkhe nini thani kaham respect manai, nwng kaham respect earn khainai, abo matter khaio. So chwng jotono swrwnglainai a jinis no maintain khainani. Hinkhe ang bo swrwngwi tongo, kebo ha saka phaika motro no swrwngya. So jotono salai nuklai hai kheno swrwnglainai, abono koimung tongnai chwng abono. Au norok khwnai mankha na chini singer bai Rumi Murasing ta hinwi saka. Norok abono twi tamo comment khainai, comment khai sadi. Ang norokni comment porinai. Tongmano kwtal hinkhe subscribe khaidi. Omo hai next video teibo malainai. Hambai joto Tiprasa.